đaŏ ƀing ta, găn mơ̆ng phung ƀing djru đaŏ ƀing ta pơđŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Mông anai, rơkâo kơ ta sang yang, ơi khư, đĭ rai pơ anai, iâu laĭ pŏk mông jơnum. Ơ Khua Yang Ơi Adai, gơmơi kơkuh kơ Ih. Tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih, hmâo tŏ hrŏm djru kơ gơmơi hơdip rĭm hrơi, rĭm hrơi, biă mă ñu amăng hrơi kơm anai. Hrơi anai jing kơ hrơi hiam klă kơ abih bang kơ gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih. Ƀing ană bă Ih kơ gơmơi pơdơi amăng abih bang bruă. Ñu pioh kơ hrơi anai hrơi jơnum hăng kơkuh pơpŭ Ih, ơ Ơi Adai ah. Mông anai, hlâo gơmơi či nao hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Ơ Khua Yang sa ơi, kâo rơkâo tơlơi mơyang, Yang Bơngăt Hiam Ih truh trŭn tơlơi mơyun hiam kơ abih bang hơdră amăng tơlơi jơnum blung hlâo. Ih djru kơ pô git gai hơdră amăng tơlơi jơnum mơguah anai. Jing amĭ Ben, abih bang hơdră ñu hmâo prăp pre laih. Čang rơbat hiam klă, djơ̆ hơnơ̆ng. Ih djru laih jing kơ ding kơna Ih, laih anŭn pơtô boh pơhiăp Ih. Mơ̆ng kơ boh pơhiăp mơ̆n čang tơbiă rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Ih pha brơi. Laih anŭn tơlơi pơmĭn, ƀơ̆ng či laih boh pơhiăp ñu, čang gơmơi hrăm tŭ boh pơhiăp hơget, či pơtô pơhrăm kơ gơmơi hăng hrơi anai. Ih djru abih bang hơdră amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih, amăng tơlơi adoh bơni. Ih djru kơ pôl adoh. Ih djru kơ ƀing pĕ bruă đơn. Ih djru kơ pô laih anŭn pŏk hiăp mơñi. Ih djru kơ abih bang ƀing đaŏ. Laih anŭn čang kơ rĭm čô gơmơi pioh pran jua gơmơi kơkuh pơpŭ Ih hăng tơlơi sĭt. Yua kơ Ih jing Yang. Laih anŭn Pô thâo hluh ƀuh abih bang tơlơi pơmĭn hăng tơlơi hơdip gơmơi, ơ Khua Yang. Mông anai kâo bơni hơơč Ih. Kâo pơyơr hơdră hiam klă anai ƀơi tơngan Ih, tăt gai wai lăng mơ̆ng blung tơl abih hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Abih bang rĭm čô gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua pơgop, iâu laĭ bơni hơơč Ih hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ber. Ƀing ta lăk dơ̆ng amăng hră Tơlơi Adoh mrô 95, ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt. Akŏ ñu, anăn kâo hmâo čih pioh mơ̆n. Ƀing ta adoh abih jơlan, ƀing ta ƀu pơdơi bruă ôh. Giŏng ƀing ta adoh, ƀing čơđai prăp pre kiăng adoh. Kâo ƀu pơmĭn tơlơi phrâo soh ôh, khul prăp mă kăn kiăng lơi. Kâo kiăng thâo sĭt amăng tơlơi hiam, hmâo arăng pioh anih kơ kâo. Amăng hrŏm hră tơlơi hơdip hlâo. ƀing ta pioh kơ ƀing čơđai pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, ƀing čơđai prŏng, čơđai anet. Amăng tơlơi adoh, hră tơlơi adoh Ơi Adai hmâo nanao. Amăng mrô 20. Akŏ ñu: Haleluya, bơni kơ Khua Yang. Rơkâo kơ tơpul čơđai pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀing ta mơak hrŏm hơbĭt hăng tơpul adoh ƀing čơđai hmâo pơyơr đĭ laih tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀơi mông anai ƀing ta nao kơ hơdră amăng tơlơi đŏk plih nao rai. Ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt amăng hră tơlơi adoh mrô 45. Kiăng ƀing ta đŏk plih nao rai, ƀing hlăk ai prăp pre kiăng adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Amăng tơlơi đŏk plih nao rai akŏ ñu kơhma̱l tơlơi soh. Kâo đŏk hlâo, ƀing ta đŏk tŏ tui. Ơ Ơi Adai hơi, pap kơ kâo đa, tui hluai hăng tơlơi khăp Ih, tui hluai hăng tơlơi pap prŏng Ih, rơkâo kơ Ih lŏm lui abih tơlơi kâo ngă gao. Rao rơgoh hĭ tơlơi sat ƀai mơ̆ng kâo, laih anŭn sut lui tơlơi soh kâo đa. Yua kơ kâo thâo tơlơi kâo ngă gao, laih anŭn tơlơi soh kâo dŏ gah anăp kâo nanao. Kâo hmâo ngă soh glaĭ hăng Ih, hăng ha čô Ih đôč, laih anŭn hmâo ngă tơlơi sat ƀơi anăp Ih. Tui anŭn Ih jing găl djơ̆ hlak Ih pơhiăp, laih anŭn Ih jing tơpă hiam hlak Ih phat kơđi. Arăng tơkeng kơ kâo amăng tơlơi sat ƀai, amĭ kâo pi kian kơ kâo amăng tơlơi soh sat. Anai nê, Ih kiăng kơ tơlơi tơpă sĭt mơ̆ng amăng lăm, laih anŭn amăng anih hơgŏm jua kâo, Ih či brơi kơ kâo thâo tơlơi rơgơi. Mă hĭ bĕ tơlơi soh kâo, laih anŭn kâo či jing agaih yơh. Rao hĭ kâo, laih anŭn kâo či jing kô̆ kar hăng pler. Brơi kâo dưi hmư̆ tơlơi mơak mơai hăng tơlơi hơ̆k kơdơ̆k. Brơi kơ khul kiăng Ih hmâo pơjoh anŭn mơak mơai biă. Pơdơ̆p hĭ ƀô̆ mơta Ih mơ̆ng tơlơi soh kâo bĕ, hăng sut lui abih tơlơi jŭ sat kâo. Ơ Ơi Adai ah, pơjing brơi kơ kâo sa pran jua rơgoh, laih anŭn pơphrâo hĭ amăng kâo sa bơngăt jua tơpă hơđơ̆ng. Anăm pơpuh pơđuaĭ kâo mơ̆ng anăp Ih ôh, laih anŭn anăm mă hĭ Yang Bơngăt Ih mơ̆ng kâo lơi. Pha glaĭ kơ kâo tơlơi mơak amăng tơlơi Ih pơklaih, laih anŭn rŭ pơdơ̆ng đĭ kâo hăng Yang Bơngăt khăp djru. Hơnŭn kâo či pơtô jơlan Ih kơ ƀing mơnuih ngă gao, laih anŭn ƀing mơnuih soh či đuaĭ glaĭ kơ Ih. Ơ Ơi Adai, Ơi Adai kơ tơlơi pơklaih kâo, klaih kâo mơ̆ng tơlơi djai, giŏng anŭn jơlah kâo či adoh mơak mơai kơ tơlơi tơpă hiam Ih. Ơ Khua Yang, pŏk brơi tơƀông kâo, laih anŭn amăng bah kâo či ră ruai tơlơi bơni hơơč Ih. Yua kơ Ih ƀu mơak ôh kơ mơnơ̆ng ngă yang, tơdah Ih mơak kiăng kơ pơyơr kơ Ih, kâo či pơyơr yơh, samơ̆ Ih ƀu tŭ ôh mơnơ̆ng ngă yang čuh. Mơnơ̆ng ngă yang kơ Ơi Adai jing bơngăt jua rơngot hơning. Pran jua rơngot hơning hăng thâo kơhma̱l, Ơi Adai ƀu hơngah ôh. Samơ̆ pô ring jia dŏ pơ ataih, ƀu khĭn ngă mơta pơ adai ôh. Ñu tŭk tơda ñu hăng laĭ: Ơ Ơi Adai ah, rơkâo kơ Ih pap brơi kâo đa, yua kơ kâo jing mơnuih soh sat. Amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 51, mă mơ̆ng lan 1 truh lan 17, hră Luk črăn 18, lan 13. Ƀing ta hmâo đŏk găn plih nao rai. Tŏ tui ƀing ta hrŏm hơbĭt sa ai, ƀing hlăk ai pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Amăng hră Tơlơi Adoh ƀing ta mrô 234, akŏ ñu Đuaĭ tui kâo. Mông anai ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Blung hlâo iâu laĭ kơ ding kơna Ơi Adai. Amăng anŭn ta thâo laih, ding kơna Ơi Adai wai lăng amăng sang Ơi Adai klôm, pơ Tổng Liên Hội adih, laih anŭn tơpul pơala. Amăng ding kơna Ơi Adai anŭn ƀing ta thâo krăn sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta, ding kơna Ơi Adai, ơi Yă Misen, čang Ơi Adai pha brơi kơ ñu tơlơi suaih pral hiam drơi jăn rơnŭk rơnua. Laih anŭn ding kơna Ơi Adai, ama Kli An hăng sang anŏ ñu. Laih anŭn ama Daniel hăng sang anŏ ană bă ñu kar kaĭ mơ̆n, čang Ơi Adai pha brơi kơ ñu tơlơi rơgơi kơhnâo, tơlơi suaih pral, amăng tơlơi djru hrŏm hơbĭt mă bruă amăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Laih lu ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai, ƀu djơ̆ sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta ôh, ăt nao lu anih pơkŏn mơ̆n, tơbiă mơ̆ng sang Ơi Adai prŏng plơi Breng ƀing ta, hmâo lu anih gơñu nao dŏ amăng rĭm boh sang Ơi Adai ƀing ta ăt iâu laĭ ba mơ̆n. Laih ƀing ta ăt iâu laĭ brơi kơ ƀing pô pơtô pơyơr, laih ƀing hlăk hrăm boh hiăp Ơi Adai, kiăng kơ tŏ tui mă bruă kơ Ơi Adai. 12 čô tha sang yang dŏ amăng sang Ơi Adai prŏng, čang Ơi Adai pha brơi tơlơi kơhnâo rơgơi, tơlơi suaih pral, tơlơi pơgop ha sa amăng tơlơi mă bruă kơ Ơi Adai. Iâu laĭ kơ ƀing djă bruă amăng ƀing tha hrăl đah kơmơi đah rơkơi. Laih ƀing djă bruă hlăk ai hlăk krah čơđai. Wơ̆t hăng abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta, kiăng kơ dŏ kơjăp, dŏ tŏng ten hăng Ơi Adai. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta ôh, wơ̆t abih huyện Ia Grai ƀing ta, wơ̆t djŏp anih ƀơi lŏn tơnah anai. Ƀing ta iâu laĭ kơ ƀing djru đaŏ ƀing ta hlăk dŏ amăng tơlơi ruă duăm, hlăk dŏ ataih mơ̆ng Ơi Adai, ƀing ƀơ̆ng mơñum, ƀing ƀu rai ôh pơ anih jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, ƀing ta ăt iâu laĭ ba. Iâu laĭ kơ gah anăp anai, hrup hăng lĕ ta čơk pioh mơ̆ng iâu laĭ brơi kơ sang Ơi Adai ƀing ta, ta ƀu thâo ôh hơdră Ơi Adai ñu kiăng kơ prăp met, hrup hăng lĕ pơkra glaĭ sang Ơi Adai ƀing ta, ta ƀu thâo ôh thŭn anai, ƀôdah thŭn pă dơ̆ng, tui hăng Ơi Adai ñu črâo brơi kơ ƀing ta, ƀing ta ăt iâu laĭ brơi tơlơi anŭn mơ̆n. Laih anŭn ăt iâu laĭ brơi kơ sang Ơi Adai ƀing ta prăp met kiăng kơ truyền giảng amăng tháng 4 pơ anăp anai, hrup hăng lĕ blan 4, mơ̆ng ai ñu pô hơdơr Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ, čang ƀing ta ăt iâu laĭ kơ tơlơi anŭn mơ̆n. Ră anai hmâo sa pŏk hră čih đĭ kiăng kơ ƀing ta iâu laĭ pơ brơi, jing kơ ñu nao čuă ngui ană bă ñu, ngă ling tơhan, ta lĕ ngă bộ đội ih, pô čih hră anai neh Wŭk plei Breng Dua, čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng gơñu, jơlan bat sĭ đĭ gơñu. Ƀơi mông anai mơ̆n hlâo ƀing ta či nao amăng hơdră pioh mông iâu laĭ. Hmâo hlơi ƀu hmâo čih đĭ thâo, ƀing ta kiăng pơrơđah đĭ tơlơi hơget thâo kiăng ƀing ta djru iâu laĭ brơi ƀơi mông anai, ta pioh ƀiă mông. Bơni kơ Ơi Adai tơdah ƀu hmâo ôh, mông anai ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt kâo kơ tha sang yang ơi Tơng pioh mông iâu laĭ. Sang Ơi Adai ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt, ta kŭp akŏ anai ta iâu laĭ amăng pran jua ƀing ta. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, Ơi Adai Ama pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar ngŏ adih. Ih jing Ơi Adai prŏng, Ih jing Yang prŏng hloh kơ yang, Ih jing Pơtao prŏng hloh kơ pơtao amăng tơnah anai. Ih mơ̆n jing Ơi Adai pô hrih jing lŏn tơnah adai rơngit, amăng anŭn ană mơnuih gơmơi, ơ Ama. Tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih kơ ană mơnuih gơmơi, gơmơi ƀu thâo đo ôh, gơmơi ƀu thâo tĭng ôh, glông taih hlăm ñu, ơ Ama. Ih ƀuh ană mơnuih gơmơi, ơ Ama hơi, gơmơi jing mơnuih soh. Lăp kơ djai, lăp kơ rơngiă, lăp kơ luč abih bang laih. Gơmơi ƀu thâo pơklaih gơmơi pô ôh. Samơ̆ ơ Khua Yang, tơlơi khăp anŭn yơh, Ih brơi Ană Yang Yêsu trŭn tơnah anai, mă jăn ană mơnuih gơmơi, laih tŭ tơlơi djai pơkiaŏ pơkăl, laih hơdip glaĭ. Mơ̆ hơi ră anai Ih ruah Ih iâu kâo pô wơ̆t kơ ană plei Ih. Ơ Khua Yang, nao pơ anăp Ih, čur bur pơ anăp Ih pô, laih anŭn čun ŭt pơ anăp Ih, Ih kơnang đơi kơ pơjing Ih mơ̆ hơi. Gơ̆n ngao Ih pô mơ̆ kơnang hlơi ôh, ơ Ama, yua Ih jing Ơi Adai gơmơi, gơmơi ah in kơnang. Ơ Ama, mơguah anai blung hlâo Ih pap brơi mơ̆n kâo pô ƀơi anăp Ih, kâo jing sa čô mơnuih wơ̆t tŭ mơ̆n, ăt kơƀah mơ̆n anai klon gao. Mơ̆ hơi mơguah anai kâo pơala brơi kơ sang Ơi Adai Ih. Kâo čang rơmang Ih pô mơ̆n pơđing tơngia Ih hmư̆ asăp kâo iâu laĭ, kơnang đơi kơ pơjing Ih guah anai mơ̆ hơi. Blung hlâo ơ Khua Yang, kâo dŏ hơbĭt kơ sang Ơi Adai klôm. Wai lăng ƀing ding kơna pơ anŭn amăng bruă ngă, amăng tơlơi hơdip, ơ Khua Yang, čang kơ hmâo tơlơi hnâo anăk rơgơi rơgă. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n kơ pôl pơala tơña laĭ gơmơi, kơ ñu rơma čô. Tŏ tui dơ̆ng mơ̆n, laih dơ̆ng tơpul iâu laĭ. Ơ Khua Yang, Ih săng dŏ hơbĭt mơ̆. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n ơ Khua Yang, chi hội tơ̆ng krah tơña laĭ gơmơi ñu pĕh 60 dôm chi hội laih. Bơni kơ ñu Ih dŏ hơbĭt sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, chi hội plei Breng gơmơi ơ Ama. Amăng anŭn, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ră anai jing ding kơna Ih, ơi yă Mơsen. Ih dŏ hơbĭt ñu mơ̆n čang hmâo pran jua suaih pral, laih dơ̆ng hiam jơjăn, čang hmâo kơnang kơnâo anăk rơgơi rơgă, wai lăng sang Ơi Adai Ih. Djru bruă ơ Khua Yang, Ama Daniel, Ama Kli An, kar kaĭ mơ̆n. Sang anŏ kơ ñu kaĭ mơ̆n, Ih tuh tơlơi mơyun hiam brơi. Amăng anŭn, kar hăng tha sang yang chi hội gơmơi, arăng 12 čô. Ơi Ưn, ơi Khư, ơi Thê, ơi Thuyên. Kar hăng ơi Mê Jun, kâo pô, laih Ama Khanh, Ama Ngŏk, Ama Juin, Ama Êm, Amĭ Ben. Laih dơ̆ng ơi Nia, gơmơi 12 čô, gưl păn gơmơi yăt rơbat. Či abih laih, ơ Ama, Ih săng dŏ hơbĭt djru pơ anăp anai, gơmơi yăt rơbat. Tŏ anŭn ơ Khua Yang Ih dŏ hơbĭt mơ̆n kăk ƀang, ñă bruă, kar hăng ñă tha ral, hlăk ai hlăk krah, ñă bruă đah kơmơi. Ơ Khua Yang, ñă djru bruă tơpul Ih hyu, kar kaĭ mơ̆n Ih săng dŏ hơbĭt. Ih dŏ hơbĭt djru mơ̆n ơ Khua Yang, laih dơ̆ng ding kơna Ih, laih dơ̆ng pô pơtô pơyơr, rơpăng ơi Tuñ, ơi Bưk, ơi Lina. Ñu nao kơ huyện Ia Grai gơmơi, Ih săng dŏ hơbĭt djru mơ̆n sĕ đĭ lăn rơbat. Hrŏm hơbĭt hăng ƀing kar hăng nao pơtŏp, ñu 18 čô, Ih săng dŏ hơbĭt djru mơ̆n sĕ đĭ lăn rơbat, nao anih ataih, tơ̆ng krah huyện Ia Grai gơmơi. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n ơ Khua Yang Yêsu, laih dơ̆ng ƀing ding kơna Ih mơ̆n, tơ̆ng krah plei Breng gơmơi, lu ñu nao anih ataih, ană jĕ, ơ Khua Yang blung hlâo Ih dŏ hơbĭt, ding kơna Ih, ơi Nglañ, jing tha rơma laih, ñu nao gah, kar hăng plei Thung Dôr dih. Amăng anŭn jing kơ Mar Bri, kar hăng nao pơ sa thơi dih ataih, Ih săng dŏ hơbĭt djru mơ̆n, hiam jơjăn suaih pral, tlam anŭn dơ̆ng Ama Thê, nao pơ plei Čan. Laih dơ̆ng Ama Yui, ơi Yui, kar kaĭ mơ̆n săng dŏ hơbĭt djru. Amăng anŭn dơ̆ng ơ Khua Yang kar hăng Ama Hruen, Ama Hyưn, Ama Sa, laih dơ̆ng Ama Mơi, kar hăng Ama Kui, săng dŏ hơbĭt djru ơ Khua Yang Ama Liêm kaĭ mơ̆n, Ama Lina. Nao rĭm boh anih ataih jĕ, Ih săng dŏ hơbĭt djru kaĭ mơ̆n ding kơna Ih, mơ̆ng plei Breng gơmơi ñu đĭ ataih. Amăng anŭn dơ̆ng ơ Khua Yang Yêsu guah anai mơ̆n jing kơ mơ̆ng plei Breng gơmơi, plei Jut, plei Brel, kar plei Blang, ñu hmâo anih wai lăng. Rup anih plei Jut gơmơi ră anai jing kơ plei kar hăng Tê Lung sa dua klâo, amăng anŭn plei Sa Tâo, plei Tê Čĭ. Laih hmâo dơ̆ng sa boh plei phrâo đaŏ rơjuh mơdih, jing kơ plei Âu Grang, ñu wơ̆t tơlơi đaŏ. Ih dŏ hơbĭt mơ̆ng anŭn mơ̆n ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt sĕ đĭ lăn rơbat, đơ kơ ƀing ană juă ngui, ñu djru pơ anŭn. Laih dơ̆ng hmâo dơ̆ng sa boh plei Nang Glong, đaŏ khŏp ñu wơ̆t glaĭ. Wơ̆t rơjuh mơdih mơ̆n, Ih săng dŏ hơbĭt djru ñu mơ̆n ơ Khua Yang čang ñu kơjăp. Ñu amăng Ih pô Ama, mơ̆ng kơnung mơyang Ih. Mơguah anai ơ Khua Yang Yêsu, gơmơi mă prŏng prin mă. Ih dŏ hơbĭt đơ kơ ƀing đaŏ Ih, anai dŏ ataih mơ̆ng sang jơnum, ngă bộ đội, Ih dŏ hơbĭt djru mơ̆n. Laih đơ kơ ƀing đaŏ Ih pô mơ̆n, jing kơ ană Lui Wir, kar kaĭ mơ̆n Ih iâu pơrô glaĭ ñu mơ̆n, ană ƀơ̆ng mơñum, hơdip tă tăn, ơ Khua Yang, ană đaŏ jơlan ƀu geh ƀu djơ̆, Ih thâo abih bang laih, Ih pô mă bruă pran jua kơ ñu čang ñu wơ̆t glaĭ. Jơlan sĭt Ih pô Ama, yua Ih jing jơlan tơlơi sĭt tơlơi hơdip ƀu hmâo ôh lĕ nao tơdah, nao pơ Ama tơdah ƀu nao mơ̆ng Ih. Lĕ thâo krăn Ih, thâo krăn Ama mơ̆n, tơlơi hiăp čih. Hlơi đaŏ Ih pô, lĕ đaŏ Ama mơ̆n. Anai yơh Ih jing jơlan. Anai yơh hlơi pô đaŏ Ih pô yơh jing nao kơ Ama. Ră anai Ih djru đơ kơ ƀing đaŏ ană lăn ƀu geh anŭn. Tŏ tui mơ̆n Khua Yang Yêsu ơi mơguah anai Ih dŏ hơbĭt djru mơ̆n, čang bruă kar hăng tui hăng sang Adai Ih pơmĭn, čang kơ ngă glaĭ gah anăp sang anai. Ih thâo abih bang laih, Ih săng dŏ hơbĭt djru wai lăng pơ anăp anai, hiư̆m pă ñu jing. Tui gơmơi, gơmơi ƀu thâo, Ih nao hlâo gơmơi, gơmơi čă tui klon. Amăng anŭn ơ Khua Yang srăng dŏ hơbĭt djru mơ̆n kar hăng thŭn anai jing thŭn 2022 anai, Khua Yang bruă kar Noel mơnăt anai, Ih srăng dŏ hơbĭt gơmơi ai, răk krah, prăp pre, amăng tơlơi jơnum, ngă sen, pơdah rup Ih srăng dŏ hơbĭt. Laih dơ̆ng blan 4 mơnăt anai mơ̆n jing kơ đaŏ rel pơhiam Ih, tui yang prŏng kơ sang Ơi Adai Breng Ih srăng dŏ hơbĭt djru mơ̆n. Čang gơmơi prăp pre mơ̆ng anai, Ih dŏ hơbĭt djru kơ ƀing hmâo tơlơi akŏ mơjing anai, Ih srăng dŏ hơbĭt djru mơ̆n Ama phung mơyang Ih. Mai mơ̆ng anai ơ Khua Yang Ih dŏ hơbĭt đơ ƀing đaŏ Ih, tơ̆ng krah plei Breng gơmơi. Ơ Khua Yang ƀing đaŏ Ih hmâo tơlơi ruă duăm truh. Ih thâo laih, ră anai ơ Khua Yang hrup hăng ding kơna Ih ơi Lưk hmâo tơlơi ruă đih pô jao. Ơ Khua Yang ñu ƀai liệt anŭn Ih srăng dŏ hơbĭt ñu mơ̆n, wa ñu ƀar, kar kaĭ mơ̆n hmâo tơlơi ruă. Sui thŭn blan, kơnơ̆ng mơyang Ih pô pơsaih tơlơi mơyang Ih. Lu pah plơi hmâo tơlơi ruă duăm ră anai, ană tha rơma, ană ƀu thâo gŭ ôh, ană kar dŏ, ƀu rai thâo jơnum ôh Khua Yang, hrup hăng plơi Jut gơmơi hmâo, hrup hăng wa Guôn, hmâo tơlơi ruă, hrup hăng yă Hrel, hmâo tơlơi ruă. Ơ Ama Ih dơr djru kơ ñu mơ̆n, čang hmâo pran jua suaih pral, laih dơ̆ng tui hơđơ̆ng, rơnŭk rơnua, anăm brơi ñu đing ôh, čang dŏ kơjăp Ih pô Ama phung mơyang Ih. Guah anai dơ̆ng Khua Yang Ih dŏ hơbĭt sang Ơi Adai Breng gơmơi, ơ Khua Yang amăng tơlơi jơnum, pơanăp anai ơ Khua Yang, jing klâo hrơi, jơnum kơ ƀing hrăm, ƀing Yang Sinh, ƀing čơđai, ơ Khua Yang anai čơđai Ih srăng dŏ hơbĭt lơ 27, 28, lơ 28 anăp anai. Kơnơ̆ng kơnang ƀing dŏ hơbĭt djru kơ ƀing anai čơđai, ƀing pô pơhrăm, ơ Khua Yang čang hmâo tơlơi suaih pral, rơnŭk rơnua kar kaĭ mơ̆n tui truh pơ anih sang Ơi Adai Breng gơmơi kar kaĭ mơ̆n kơnơ̆ng mơyang Ih. Mơ̆ng anai ơ Khua Yang Ih dŏ hơbĭt mơ̆n ƀing đaŏ Ih ră anai. Kar hăng ană dŏ amăng tơlơi kar hăng ñă hiăp. Ih djru kơ ñu kar kaĭ mơ̆n čang truh tơlơi ñă kông. Đơ kơ ƀing ñă kông kar kaĭ mơ̆n čang truh tơlơi pơkol. Hmâo laih kar hăng phrâo anai. Jing kơ anai neh kar hăng pô djru bruă pơ anai ơi Khư. Anai bĕ ñu kar hăng khon, kar hăng huyện. Čang djru ñu kar ñu čang dŏ hơbĭt ñu mơ̆n lăng truh tơlơi pơkol pơanăp anai ơ Khua Yang mơyang Ih. Ih dŏ hơbĭt ƀing đaŏ Ih kar kaĭ mơ̆n amăng sang Ơi Adai Breng gơmơi, ană wai se, ană pih sang, Ih dŏ hơbĭt djru lăng kar kaĭ mơ̆n, čang hmâo pran jua suaih pral mơ̆n, kơnơ̆ng mơyang Ih. Ih dŏ hơbĭt ơi Mâo, wai lăng sang Ơi Adai Breng, čang hơdip suaih pral. Yua anai pran gao ñu găn tơlơi ruă pơtŭk, Ih srăng dŏ hơbĭt ñu mơ̆n ră anai ñu suaih laih. Kâo mơñă či prŏng prin mă Ih srăng dŏ hơbĭt ñu kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Mơguah anai ơ Khua Yang dôm kâo kơkuh rơkâo kơna đe kơ Ih pơčang Ih ka tŭm ôh, ka djŏp Ih, Ih thâo abih bang. Ih hmư̆, laih Ih laĭ glaĭ, hơget mơ̆ kơ čang mơguah anai kar kaĭ mơ̆n. Dôm anai kâo rơkâo, kâo kơnang đe kơ Ih pơčang Ih pô đôč, ngă Ih pô ƀu kơnang lơi ôh. Ơ Ama hơi, kâo jao abih bang tơlơi kwưh kâo kơnang ƀơi tơngan anŏ Ih. Ră anai abih bang gơmơi sa ai hơbĭt iâu laĭ, bơni pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi mă tơlơi pơyơr. Rơkâo kơ pă tơ čô thâo sang yang, ơi Mơčun, Ma Khanh, ơi Thuin, ơi Đưnh. Ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră Tơlơi Adoh mrô 134. Ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2. Abih ta sa ai rơ̆ng pĭt rơkâo kơ ơi Thuyên pioh mơ̆ng iâu laĭ. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ pơ adai adih. Gơmơi thâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, ơ Ơi Adai prŏng biă mă. Ih brơi kơ abih bang ană mơnuih gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai. Angin suă jua, ia hơjan lê̆ rah. Kiăng brơi kơ abih bang ană mơnuih gơmơi hơdip. Mơ̆ng Ih pô soh sel ơ Khua Yang. Mông anai Ih wai lăng laih kơ abih bang phung sang Ơi Adai gơmơi. Amăng sa hrơi kơm hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀing gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai. Bơni kơ Ñu ƀing gơmơi jing ană Jrai ƀai hơdip amăng tơlơi jik bruă mă mua plam adai. Abih bang bruă ngă Ih tăt kơ wai lăng kơ gơmơi soh sel ơ Khua Yang. Hmâo mĭn tơpă năng krah sang Ơi Adai gơmơi sĭ mơnia pơkơnăl čan. Amăng tơlơi anai adih, hmâo mĭn abih bang anai anih jing bruă ră čang gơp. Ih kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi thâo krăn Ih pô rĭm jing. Thâo krăn Ih pô brơi kơ gơmơi rĭm hrơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, kiăng kơ gơmơi hơdơr bơni Ih. Hơdơr bơni Ih soh sel ơ Khua Yang. Mông anai Ih ƀuh laih kơ abih bang pran jua ayŏng adơi krah sang Ơi Adai gơmơi lĕ. Tui kơ ñu hmâo grăp năm lŏn tơnah anai, tơpă năng pơyơr kơ Ih sa jăn amăng pluh. Ih tuh bơni kơ ñu, laih hơdip rĭm hrơi đe sa lŏn tơnah. Kiăng kơ đĭ tui tơlơi hơdip Israel, laih đĭ tui tơlơi hơdip gah bơngăt kơ ơ Khua Yang ah. Mông anai kâo jao abih bang grăp năm tơkrah sang Ơi Adai gơmơi lĕ anai. Bơni Ih yua tơkrah sang Ơi Adai gơmơi kiăng kơ yua djơ̆ đĭ kiăng. Yua sang Ơi Adai gơmơi kiăng kơ brơi lu ngăt mơnuih thâo klaih tơlơi soh tơlơi sĭt Ih ơ Khua Yang ah. Mông anai kâo jao abih bang grăp năm anai kâo laĭ amăng pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta pioh mông kơ ƀing tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Amăng mrô 238, akŏ ñu pơhiăp pơbiă hăng Yêsu. mơguah anai, ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, hrup hăng lĕ, guah anai ñu hmâo sa čô plei Breng Dua, ñu hrup hăng lĕ rai jơnum hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta, anăn ñu Hiu, plei Breng Dua, ƀing ta mơak hrŏm hơbĭt, kiăng ƀing ta iâu laĭ ba gơñu hmâo pơgop hrŏm hơbĭt ƀing ta guah anai djơ̆ biă mă ñu, ră pơthâo tal blung tăng klơi, samơ̆ yua kơ ƀu thâo ôh, hrup hăng lĕ, ƀing ta mơak hrŏm hơbĭt. Mông anai jing mông ƀing ta kiăng prăp met pran jua tơlơi pơmĭn ƀing ta, hơget ta kiăng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Ană bă ƀing ta hia, laih lu mơta tơlơi ngă pơgun pơgiăn ƀing ta, ƀơi mông ƀing ta hmư̆ boh hiăp ƀơi mơguah anai, kiăng ƀing ta prăp pre djŏp mơta, kiăng ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, tŭ jum boh hiăp Ơi Adai. Ƀơi mơguah anai, rĭm čô ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt ƀing ta. Kâo kơ ding kơna Ơi Adai, đĭ rai pơ kơnưl pha boh hiăp Ơi Adai. Mông anai kâo đŏk kơ ƀing ta hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng hră Čơdơ̆ng Phŭn. Črăn 35, mă mơ̆ng jơlan 1 truh kơ jơlan 7. Ơi Adai laĭ kơ Yakôb: Brơi đĭ nao bĕ pơ plei Bêthel tañ mơtam, laih anŭn dŏ hĭ pơ anŭn. Pơdơ̆ng bĕ sa boh kơƀang ngă yang ƀơi anih anŭn brơi kơ Ơi Adai, jing Pô hmâo pơrơđah laih, rai laih kơ ih, hlak ih đuaĭ kơdŏp mơ̆ng Êsau ayŏng ih. Tui anŭn, Yakôb laĭ kơ ƀing mơnuih amăng sang ñu, laih anŭn kơ abih bang ƀing mơnuih hrŏm hơbĭt hăng ñu: Mă lui hĭ bĕ khul rup yang ƀing tuai mơ̆ng krah ƀing gih. Pơrơgoh bĕ ƀing gih pô, laih anŭn pơblih sum ao ƀing gih. Brơi ƀing ta prăp rơmet đĭ nao pơ plei Bêthel. Ƀing ta či pơdơ̆ng ƀơi anih anŭn sa boh kơƀang ngă yang brơi kơ Ơi Adai, jing Pô hmâo laĭ laih kơ tơlơi kâo iâu laĭ amăng hrơi kâo tơnap tap, hmâo dŏ hrŏm laih hăng kâo amăng jơlan kâo rơbat. Tañ mơtam gơñu jao brơi kơ Yakôb abih bang rup yang ƀing tuai gơñu hlak dŏ djă pioh, laih anŭn ƀuai gơñu hlak čut ƀơi tơngia. Yakôb hơdơr khul gơnam anŭn gah yŭ kơ phŭn kơyâo hơngo jĕ plei Sičem. Tơdang sang anŏ Yakôb rơbat nao, Ơi Adai brơi tơlơi huĭ truh kơ ƀing dŏ amăng abih bang plei jum dar ñu. Yua kơ anŭn ƀing mơnuih ƀu khĭn kiaŏ ôh ƀing ană Yakôb. Yakôb hrŏm hơbĭt hăng ƀing tuai, ƀing đuaĭ tui ñu, nao truh pơ plei Lus, jing plei Bêthel, amăng čar Kanaan. Ñu pơdơ̆ng sa boh kơƀang ngă yang ƀơi anih anŭn, laih anŭn pơanăn anih anŭn jing El Bêthel, yua kơ ƀơi anih anŭn Ơi Adai hmâo pơrơđah rai laih kơ ñu tơdang ñu đuaĭ kơdŏp mơ̆ng ayŏng ñu. Phung sang rai ta dŏ be̱r. Blung hlâo kâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing djru bruă jing ƀing tha sang yang amăng plei Breng ƀing ta. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta amăng tơlơi khăp Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Ta hơ̆k mơak, pioh đĭ tơlơi bơni Ơi Adai, guah anai sa tơlơi mơyun prŏng, mơyun yom pơphan kơ rĭm čô ƀing ta, ƀing ta nao pơ anăp Ơi Adai ƀing ta kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ñu. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo hmâo đŏk găn brơi ƀing ta hră Čơdơ̆ng Phŭn, črăn 35, mơ̆ng jơlan 1 truh kơ jơlan 7 anai. Akŏ jơlan phŭn ƀing ta amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp 51, jơlan 10. Kâo đŏk brơi ƀing ta, akŏ jơlan phŭn ƀing ta tui anai: Ơ Ơi Adai, pơjing bĕ amăng kâo sa pran jua rơgoh hiam, laih anŭn ngă pơphrâo glaĭ amăng kâo sa bơngăt jua tơpă hơnơ̆ng. Ơ phung sang Ơi Adai, amăng tơlơi pơblah tal dua, tơlơi hiăp Yuan laĭ trong thế chiến thứ hai, tơ̆ng krah kơ čar Nhật hăng čar Mi. Ƀơi mông čar Nhật ñu tấn công čĕč mĕč nao amăng anih Trân Châu Cảng, arăng pơanăn ñu thuộc khu vực phía Tây Hoa Kỳ anŭn. Tơlơi pơblah čĕč mĕč hrup anŭn. Tơlơi anŭn yơh kiăng kơ pơtrŭt tơlơi hil amăng kơnuih, amăng mơnuih ƀing tơhan Mi. Anŭn yơh Mi ñu quyết định kiăng kơ pơblah glaĭ. Čar Nhật ñu áp dụng kơnuih samurai ñu, kiăng laĭ tơlơi khĭn gơñu. Anŭn yơh ñu yua sơpăr gơñu, pơsăn tơlơi hơdip ñu, mŭt nao amăng anih pơblah, anih pă hmâo tơhan Mi, ñu glông nao, ñu pơr nao amăng anih anŭn. Klih kơ tơlơi khĭn anŭn yơh, ñu pơdjai hĭ lu ƀing tơhan Mi. Ƀơi anăp kơ tơlơi truh, ƀơi anăp kơ tơlơi ngă brơi kơ ană plơi pla, ngă brơi tơhan Mi djai lu anŭn. Tañ tăm sa čô tổng thống amăng rơnŭk anai, anăn ñu Harry Truman anai. Ñu kiaŏ ƀing tơhan glŏm hĭ dua boh bom nguyên tử anŭn amăng dua thành phố prŏng. Anŭn anai rĭm čô ƀing ta thâo laih. Ta juăt hmư̆ hing laih anai. Hiroshima, dua ñu Nagasaki. Kết quả ñu hiư̆m pă? Ƀing čar Nhật ñu đầu hàng. Găn nao kơ tơlơi pơblah anŭn. Găn nao kơ Mi ñu glŏm hĭ dua boh bom anŭn. Ƀing Nhật ñu đầu hàng, laih anŭn abih hĭ tơlơi blah ngă ñu ƀơi mông anŭn. Kâo ră glaĭ kơ tơlơi ră anai. Ƀu djơ̆ ôh ƀing ta ủng hộ kơ bruă glŏm bom kiăng kơ pơdjai mơnuih. Samơ̆ kiăng kơ rĭm čô ƀing ta lăng ƀuh amăng anai, ƀơi mông ñu iâu sự phục hưng ñu rai, ñu hrup hăng boh bom nguyên tử anai. Ră anai kơ phương diện tích cực ƀing ta, ñu ngă pơblih hĭ tình trạng nghẹt ngòi amăng tơlơi hơdip sa čô ƀing đaŏ, sa čô mơnuih đaŏ, sa boh sang Ơi Adai amăng rơnŭk ƀing ta anai. Gah phương diện tâm linh ƀing ta dơ̆ng. Ƀơi mông pă ƀing ta ƀuh, ƀing ta tơdu mơ̆n. Ataih mơ̆ng Ơi Adai. Ƀing ta ƀu hmâo tơlơi khăp Ơi Adai hrup hăng blung hlâo. Ƀing ta ƀu kiăng kơ mơhao hrăm boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta ƀu hmâo tơlơi lir gŏp hăng Ơi Adai. Ƀơi mông anŭn, ƀing ta kiăng biă mă hmâo tơlơi pơrâo. Ơi Dawid iâu laĭ hiư̆m pă? Ƀing ta hmâo hmư̆ laih. Ơ Ơi Adai, pơjing bĕ amăng kâo sa pran jua rơgoh hiam, laih anŭn ngă pơrâo glaĭ amăng kâo sa bơngăt jua tơpă hơnơ̆ng. Samơ̆ tơdang ƀing ta kiăng ta hmâo tơlơi pơrâo mơ̆ng Khua Yang ƀing ta, ƀing ta kiăng ngă hiư̆m pă? Hră Čơdơ̆ng Phŭn, črăn 35, mă mơ̆ng črăn 1 truh kơ črăn 7. Či pơthâo brơi ƀing ta, jơlan kiăng kơ ba ƀing ta dưi hmâo tơlơi pơrâo. Akŏ tơlơi hrăm ƀing ta hmâo ƀuh laih ƀơi anăp ƀing ta. Jơlan ba truh kơ tơlơi pơrâo. Boh hiăp Yuan laĭ, con đường dẫn đến phục hưng. Hmâo klâo mrô ƀing ta kiăng kơ pơhrăm hrŏm hơbĭt. Mrô sa, ñu laĭ sự phục hưng đến từ đâu? Tơlơi pơrâo rai mơ̆ng pă? Anai yơh sa tơlơi tơña kơ rĭm čô ƀing ta. Sự phục hưng anai yơh, ta, lu wơ̆t ƀing ta pơmĭn ñu phara. Kiăng laĭ tơlơi pơrâo anai ñu hmâo lu ý nghĩa biă mă. Čơdơ̆ng Phŭn črăn 35 črăn 1 čih: Ơi Adai laĭ kơ Yakôb: Brơi đĭ nao bĕ pơ plơi Bêthel tañ tăm, laih anŭn dŏ hĭ pơ anŭn. Pơdơ̆ng bĕ sa boh kơƀah ngă yang ƀơi anih anŭn brơi kơ Ơi Adai, jing Pô hmâo pơrơđah rai laih kơ ih hlak ih đuaĭ dŏp mơ̆ng Êsau ayŏng ih. Boh hiăp Ơi Adai brơi ƀing ta thâo, Ơi Adai jing Pô Mơyang hmâo pơrơđah brơi kơ Yakôb. Kiăng kơ djru Yakôb amăng tơlơi hơdip ñu. Laih dơ̆ng kiăng kơ pơthâo Yakôb kơčăng glaĭ tơlơi hơget ñu hmâo trải nghiệm mơ̆ng Ơi Adai hloh kơ 20 thŭn rơgao. Tơlơi kơñăm anai kiăng kơ phục hưng tơlơi hơdip tâm linh brơi kơ Yakôb. Tơlơi hơdip Yakôb hlâo kơ 20 thŭn rơgao hăng rơnŭk ƀơi mông anŭn ñu hiư̆m pă? Yua hơget Yakôb kiăng hmâo tơlơi pơrâo? Yakôb ñu đuaĭ dŏp ayŏng ñu klih yua hơget? Kiăng kơ laĭ glaĭ kơ tơlơi tơña anai, rĭm čô ƀing ta kiăng kơ ƀing ta wơ̆t glaĭ rơnŭk hlak anŭn. Kiăng ƀing ta lăng ƀuh pơhiăp Ơi Adai ră nao kơ tơlơi hơdip Yakôb hiư̆m pă. Mrô sa, Yakôb jing mơnuih hlĕng ƀlơr. Ră glaĭ tơlơi hơdip Yakôb năng ai rĭm čô ƀing ta thâo rơđah laih. Samơ̆ mông anai kâo kiăng kơ klah čun glaĭ. Mrô sa, Yakôb jing mơnuih hlĕng ƀlơr. Ñu hlĕng ƀlơr kơ tơlơi hơget? Tơdang ƀing ta đŏk amăng hră Čơdơ̆ng Phŭn jơlan 25, ƀôdah 24, ñu čih ră nao kơ tơlơi hơdip Yakôb ñu rơđah biă mă. Yakôb ñu lợi dụng ƀơi mông ayŏng ñu Êsau gleh rơmơ̆n, ua thơ̆ng kiăng ƀơ̆ng huă. Anŭn yơh ƀơi mông anŭn ñu klĕ hĭ kơ quyền trưởng nam. Laih dơ̆ng ƀơi mông ama ñu tha, mơta ƀu đah dơ̆ng tah, ñu ƀlơr ama ñu, kiăng kơ mă tŭ tơlơi mơyun ayŏng ñu. Tơdah Yakôb ƀu ngă ôh bruă anŭn, ñu ƀu klĕ ôh, pơrsua ôh, abih bang tơlơi anŭn Ơi Adai ăt brơi kơ Yakôb mơ̆n. Čơdơ̆ng Phŭn črăn 25, črăn 23 hmâo čih rơđah biă tơlơi anai. Tui klon kơ hrơi tơkeng, tơlơi hiăp Ơi Adai laĭ: Pô prŏng či mă bruă kơ pô anet. Ƀu ñong ôh Yakôb ngă bruă hrup anŭn, klĕ hăng ƀlơr ama ñu ôh. Mrô dua dơ̆ng, Yakôb đuaĭ dŏp amăng tơlơi huĭ. Huĭ yua hơget? Mơyun mơ̆ng pă rai? Ƀu hmâo mơyun pă ôh dưi truh mơ̆ng ñu. Samơ̆ kơđai glaĭ, nanao tơlơi truh dưi truh hăng ñu. Anŭn yơh, Yakôb ñu tañ tăm đuaĭ čơlah mơ̆ng amĭ ama ñu, čơlah mơ̆ng sang dŏ ñu, jăn păn ñu, kiăng kơ đuaĭ dŏp. Mă mơ̆ng Kanaan nao pơ Čaran. Laih dơ̆ng ñu dŏ glaĭ amăng Bêtel, ñu dŏ pĭt ƀơi anŭn. Anih anai yơh jing anih Ơi Adai hmâo pơrơđah brơi kơ Yakôb amăng tơlơi rơpơi ñu. Ơi Adai hmâo klaih rơngai brơi kơ Yakôb hlak ñu dŏ amăng tình trạng cô đơn, tình trạng tuyệt vọng. Ơi Adai pha tơlơi mơyun brơi kơ Yakôb. Amăng anai mơ̆n, Yakôb ñu ƀuăn lŏm ta hăng Ơi Adai, samơ̆ hnal tuč ñu, Yakôb ñu wơr bĭt hĭ. Mrô klâo, Yakôb bưp tơlơi truh. Yakôb ñu tŭ glaĭ bruă hơget ñu ngă hlâo anŭn. Kiăng laĭ Yakôb bị quả báo, tơlơi hiăp Yuan laĭ. Sa čô mơnuih hlĕng, sa čô mơnuih plĕč ƀlơr. Pơmĭn năng, năng ai ƀu hmâo hlơi ôh thâo krăn. Pơmĭn năng ñu nanao thành công, thành đạt, samơ̆ ƀơi mông anai mơ̆n, wa ñu pô hlĕng glaĭ ñu dơ̆ng. 14 thŭn mă bruă ƀu hmâo lương, ƀu hmâo jên. Kiăng kơ dưi mă tŭ pô ñu khăp anŭn. Laih anŭn amăng 6 thŭn mă bruă, pơdah hmâo kŏng, samơ̆ Laban hơlĕnh kơ ñu dơ̆ng, kŏng ñu anŭn jing gấp 10 lần dơ̆ng, ñu hmâo tơlơi pơplih hrup anŭn dơ̆ng. Hơdôm tơlơi hơget Yakôb ñu sai, ñu sai čeh hơget hlâo adih. Ta ƀuh glaĭ, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ hrơi ñu puă glaĭ, čeh ñu hmâo sai anŭn. Boh hiăp Ơi Adai laĭ amăng hră Galati črăn 6 črăn 7 hiư̆m pă. Anăm ƀlŏr mă ƀing gih pô ôh. Ơi Adai ƀu tŭ tơlơi arăng ƀrưh mưč ôh. Yua kơ hơget pơjeh arăng sai, ñu či hơpuă čeh anŭn mơ̆n. Mrô pă dơ̆ng, Yakôb ruă pran jua mơ̆ng arăng ngă sat ană dra ñu. Ngă sat, ƀôdah ngă pơgrĭ, ƀôdah ngă tơlơi pơmlâo brơi kơ ană dra ñu. Ană dra ñu anăn hlơi? H'Dina. Amăng anih anŭn hmâo sa čô ngă khua amăng čar anŭn, laih anŭn hmâo ană ñu Sičem. Pô Sičem anai yơh, ñu laĭ làm nhục ană dra ñu, ƀu phrâo ôh ƀing địa điểm. Anŭn yơh ngă brơi pran jua kơ Yakôb ñu hil. Ƀơi mơ̆ng anŭn ngă brơi kơ ană, ƀing ană đah rơkơi Yakôb ăt hil mơ̆n. Anŭn yơh ñu hmâo hơdră. Ñu yơh lập mưu kiăng kơ tàn sát, kiăng kơ djai abih ƀing đah rơkơi amăng plơi anŭn. Amăng jơlan 34 tơdang ƀing ta đŏk glaĭ ñu rơđah biă mă. Mrô rơma. Klih yua kơ ƀing ană bă đah rơkơi Yakôb ñu djai mơnuih hrup anŭn. Anŭn yơh hmâo ƀing mơnuih ñu kiăng kơ hơduah Yakôb yua kơ ană bă ñu djai mơnuih. Yakôb lại bị kẻ thù truy sát. Kiăng laĭ hmâo ƀing ayăt hơduah Yakôb dơ̆ng. Ƀơi mơ̆ng anai yơh, Yakôb ñu hơdip amăng tơlơi bral huĭ, rŭng răng, ƀu hmâo hơđơ̆ng ôh. Huĭ kơ ƀing mơnuih tuai plơi pla jum dar anŭn. Ƀing ta tui laĭ ƀơi mơ̆ng anai yơh, Yakôb ñu ƀu khĭn biă kơ rơngiao ôh. Rĭm hrơi, rĭm hrơi huĭ kơ arăng tui hơduah ñu, yua kơ ñu jing ama. Wơ̆t dah Yakôb ƀu trŭt ôh ană bă ñu kiăng kơ djai mơnuih. Samơ̆ yua kơ tơlơi soh amăng ană bă ñu. Yang laĭ, hậu quả của tội lỗi có tính liên đới. Ñu hmâo liên quan, ñu hmâo ảnh hưởng. Tơlơi soh ngă brơi kơ sang anŏ Yakôb ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh, ñu huĭ bral. Kâo ƀu thâo krăn ôh, amăng rĭm čô ƀing ta anai, hlơi hlak hmâo tâm trạng hrup hăng Yakôb anai. Amăng bruă ngă anai, ƀôdah amăng bruă ngă adih. Ƀing ta kiăng hmâo tơlơi pơrâo. Ƀơi mông tột cùng khủng hoảng, Ơi Adai ăt djru Yakôb, Ơi Adai ăt khôi phục tơlơi hơdip Yakôb. Rĭm čô ƀing ta ƀuh mơ̆ tơlơi anai. Jơlan ba ƀing ta nao kơ tơlơi pơrâo mơ̆ng Ơi Adai. Ñu tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Yua kơ tơlơi khăp Ơi Adai, Ơi Adai sẵn sàng phục hưng brơi kơ tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Mông anai mơ̆n, Ơi Adai sẵn sàng či djru ƀing ta hmâo tơlơi pơrâo amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Tơdang ƀing ta kiăng. Samơ̆ kiăng kơ hmâo tơlơi anŭn, brơi ƀing ta khŏm thâo. Ƀing ta mŭt nao mrô dua. Tơlơi pơđar kơ tơlơi pơrâo jing hơget? Mạng lệnh của sự phục hưng là gì? Mạng lệnh của sự phục hưng là gì? Čơdơ̆ng Phŭn črăn 35 črăn 2 čih tui anai: Tui anŭn Yakôb laĭ kơ ƀing mơnuih amăng sang ñu, laih anŭn kơ abih bang mơnuih nao hrŏm hơbĭt hăng Ñu. Mă lui hĭ bĕ khul rup yang ƀing tuai mơ̆ng tŏng krah ƀing gih. Pơrơgoh bĕ ƀing gih pô, laih anŭn pơplih sum ao ƀing gih. Hmư̆ găn hrup anŭn, ƀing ta pơmĭn Yakôb ñu đề nghị ană bă ñu, đề nghị ƀing mơnuih tui ñu khŏm ngă bruă anŭn. Samơ̆ tơlơi pơhiăp anai, Ơi Adai pô hiăp hăng Yakôb pô. Găn nao jơlan tơlơi anai yơh, ƀing ta hmâo ƀuh klâo mrô, klâo mơta tơlơi pơtô hrăm hăng sang anŏ Yakôb, laih pơtô hrăm kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng ƀing ta hmâo tơlơi phrâo. Mrô sa, ñu laĭ: Mă lui hĭ bĕ khul rup yang ƀing tuai mơ̆ng tŏng krah ƀing gih. Hãy dẹp các tượng thần ngoại bang giữa các ngươi. Ta hling hlang biă mă. Yakôb ñu jing anăn hmâo tơlơi đaŏ, samơ̆ ñu pơdŏp lu rup yang amăng sang anŏ ñu. Ƀu hmâo hlơi ôh thâo, samơ̆ Ơi Adai thâo. Ta chắc chắn Yakôb ñu đaŏ kơ Ơi Adai hrup hăng ama ñu Isak. Isak pơtô ană bă ñu thâo huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai, pơtô ană bă ñu hơdôm tơlơi ƀuăn Ơi Adai hăng kơnung djuai ñu. Samơ̆ Yakôb ñu thất bại amăng tơlơi pơpŭ Ơi Adai. Yakôb sĭt nik ñu ƀu jak jum Ơi Adai gưt gai laih anŭn ngă khua tơlơi hơdip sang anŏ ñu ôh. Vô tình Yôsep ñu brơi tơlơi kơkuh pơpŭ yang phara, yua yang gah glai anŭn, yang sat anŭn, hrŏm hơbĭt hăng Ơi Adai amăng sang anŏ gơñu. Hmâo rup yang pă hlak dŏ amăng sang anŏ ƀing ta mơ̆? Anai yơh jing sa tơlơi tơña kơ rĭm čô ƀing ta. Năng ai hmâo mơ̆n lu mơnuih ñu laĭ, ñu tự hào pô ñu: Amăng sang kâo ƀu hmâo pioh rup trah, rup yang hơget hơget ôh. Kâo kiăng kơ rĭm čô ƀing ta thâo krăn kơ tơlơi anai. Amăng rơnŭk hiện đại anai, ană mơnuih ƀing ta ƀu kơkuh rup yang hrup hăng rơnŭk nim ôh, công khai ôh. Rơnŭk nim, gơñu kơkuh rup yang, anăn lĕ rup yang lĕ ñu hmâo gah glai wơh. Yang amăng kơyâo, yang amăng boh tâo. Samơ̆ ră anai, rơnŭk hiện đại anai, ƀing ta ƀu kơkuh yang hrup anŭn ôh. Ñu ngụy trang gah yŭ, kiăng kơ ngă bum hĭ mơta ƀing ta. Kiăng laĭ, abih bang bruă ngă hơget ƀing ta đặt ưu tiên amăng bruă ngă ta anŭn jing rup yang. Tơdang ƀing ta liệt kê rup yang ta, rup trah amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ñu lu mơta biă mă. Năng ai rĭm čô ƀing ta thâo krăn, thâo rơđah kơ tơlơi anai. Rup yang, rup trah, ñu ƀu dưi klaih ană mơnuih ƀing ta ôh. Ñu ƀu dưi ngă brơi tơlơi hơdip bơngăt ƀing ta hiam hloh ôh. Kơđai glaĭ, ñu ba ƀing ta dŏ jĕ hăng tơlơi tơm pah Ơi Adai dơ̆ng. Ƀơi mông tơlơi pơmĭn ƀing ta pơplih hĭ ñu hăng Ơi Adai ƀing ta. Sa tơlơi tơña kơ rĭm čô ƀing ta. Hmâo mơ̆ ƀing ta kiăng kơ mă glŏm glaĭ hĭ rup trah, rup yang amăng tơlơi hơdip ƀing ta ƀơi mông anai? Kâo ƀu lăng ƀuh ôh, kâo ƀu thâo krăn ôh tơ̆ng krah kơ rĭm čô ƀing ta, samơ̆ rĭm čô ƀing ta thâo krăn ta pô. Ơi Adai thâo krăn kơ tơlơi anŭn. Anŭn yơh, Ơi Adai ƀu hmâo lỗi lầm ôh ƀơi mông ñu hiăp tơpă. Mă lui hĭ bĕ khul rup yang ƀơi tơlơi hơdip ƀing gih. Anai yơh boh hiăp Ơi Adai laĭ hăng sang anŏ Yakôb. Ñu laĭ: Phải dẹp bỏ mọi thần tượng ra khỏi đời sống các ngươi. Dŏ ataih mơ̆ng gơñu. Tơdah ƀing ta kiăng kơ hmâo tơlơi pơrâo. Dua dơ̆ng, ngă pơrơgoh bĕ ƀing gih pô. Mạng lệnh anai yơh, ñu hmâo, ñu laĭ một lễ rửa sạch tượng trưng. Tơlơi ƀu djơ̆ ôh, ƀing ta pơmĭn, ta rao ñu gah glai kơnuih ƀing ta. Samơ̆ sa tơlơi quyết định, kiăng ƀing ta ngă pơrơgoh hĭ. Tơlơi soh hrup hăng mơnuih ñu dŏ đom amăng drơi jăn ƀing ta. Ta khŏm ngă pơrơgoh hĭ ñu. Anŭn yơh jing bruă Yakôb hăng sang anŏ ñu khŏm ngă. Ơi Dawid iâu laĭ tui anai: Rơkâo Ih rao rơgoh abih tơlơi sat ƀai kâo, laih anŭn pơrơgoh brơi tơlơi soh kâo đa. Mă bĕ than hisôp kiăng pơrơgoh tơlơi soh kâo, tui anŭn kâo jing rơgoh yơh. Rơkâo Ih rao hĭ kâo, tui anŭn kâo jing kŏ hloh kơ pơhaih yơh. Ră anai kar kaĭ mơ̆n, tơdang ƀing ta djă pioh rup yang amăng pran jua ƀing ta, tơlơi anŭn ƀing ta soh glaĭ hăng Ơi Adai yơh. Ƀing ta khŏm kơhma̱l tơlơi soh ƀing ta, khŏm pơhaih tơlơi soh ƀing ta, kiăng kơ Ơi Adai pap brơi. Phrâo anai hmâo sa čô hlăk ai 18 thŭn. Amăng tơlơi hơdip ñu nanao yang sat gưt gai. Amăng tơlơi hơdip ñu ƀuh nanao kơ rup hơget ñu pioh amăng akŏ glô ñu. Pô anai ñu nghiện lăng phim. Lăng phim Thái Lan, phim atâo. Rĭm mông ñu pĭt. Yua kơ amăng phim atâo anŭn yơh, ƀing Phật giáo ñu laĭ linh hồn chưa siêu thoát. Ñu laĭ lu ƀing bơngăt dŏ gah glai ƀing ta anai, ñu ƀu thâo anih pă ñu nao ôh, ñu superhero jum dar ƀing ta. Rĭm mông ñu pĭt ƀuh nanao kơ bơngăt pơr jum dar sang ñu. Ƀu thâo pĭt ôh. Ngă akŏ glô ñu mĭn lu tơlơi, truh kơ ñu tơhuing. Anŭn yơh ñu iâu, ñu kiăng bưp. Ñu pơhaih abih tơlơi soh ñu, ñu ră. Samơ̆ tơlơi kâo kiăng pơrơđah ñu, kâo tơña ñu, ih nghiện lăng phim ƀĭ? Ƀơi mông anŭn ñu pơdơ̆p. Ñu laĭ ñu, ô, ñu nghiện lăng phim. Phim Thái Lan, phim atâo, phim yang sat, ñu khăp biă mă. Tơlơi krip ƀu hloh abih bang dơ̆ng, khăp lăng phim ƀu hiam dơ̆ng. Tơlơi anŭn yơh ñu rong amăng akŏ glô ñu. Tơlơi anai kiăng kơ ƀing ta ngă pơrơgoh bĕ ƀing ta pô. Mrô klâo, pơplih sum ao ƀing gih. Anai yơh jing biểu tượng gơñu khŏm lui tơlơi soh so gơñu, hrup buh hĭ kơnuih phrâo, mơnuih rơgoh mă mơ̆ng mông anŭn. Rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Tơdang ƀing ta mưn laih tơlơi hrăm anai, ƀing ta lăng ƀuh laih rup yang hlak hmâo amăng tơlơi hơdip ƀing ta, hmâo amăng sang anŏ ƀing ta, brơi ƀing ta glŏm hĭ kơnuih so ƀing ta. Brơi ƀing ta glŏm hĭ ao so ƀing ta, hrup buh hĭ ao phrâo. Kiăng laĭ, buh hĭ ao công nghĩa, yua kơ ƀing ta rơbat amăng tơlơi đaŏ. Yua kơ ƀing ta hoàn toàn kơnang jơlan rơbat ƀing ta amăng Ơi Adai ƀing ta. Ƀơi mông ta đaŏ kơ Ơi Adai, ƀơi mông anŭn ƀing ta jing pơplih kơ phrâo. Anŭn yơh ơi Pôl ñu hmâo khuyên tui anai: Kâo laĭ, tơlơi hơdip, hơdip tui hăng Yang Bơngăt Hiam bĕ, laih anŭn anăm ƀing gih ngă pơhrăp kơ khul tơlơi asar đeh kiăng ôh. Anai yơh jing tơlơi pơhrăm ƀing ta amăng rơnŭk anai. Brơi ƀing ta khŏm thâo krăn tơlơi pơđar anai. Ƀu djơ̆ hơnơ̆ng brơi kơ sang anŏ ƀing ta đôč ôh. Hrup ƀing ta laĭ kơ sang anŏ Yakôb anai. Ƀu djơ̆ Yakôb ră nao kơ ană bă ñu, bơnai ñu, ƀing mơnuih tui ñu ôh. Samơ̆ Ơi Adai laĭ kơ Yakôb pô. Lu wơ̆t ƀing ta pơmĭn, ƀing ta pơtô sang Ơi Adai. Kiăng ƀing sang Ơi Adai đôč ngă. Ta jing ƀing khua sang yang, ta jing ƀing ding kơna Ơi Adai. Tơlơi hiăp anŭn ƀu djơ̆ hăng ƀing ta, ƀu hmâo ôh. Kiăng pơhrăm kâo, laih anŭn rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi pơrâo cá nhân ƀing ta. Ƀing ta mŭt tơ mrô klâo prŏng. Thái độ và hành động của chúng ta trước sự phục hưng ra sao? Kơnuih hăng bruă ngă ƀing ta ƀơi anăp tơlơi phrâo hiư̆m pă? Tơdang ƀing ta đŏk amăng črăn 35, mă črăn 4 truh kơ črăn 6. Ƀing ta ƀuh rơđah biă mă bruă ngă ƀing ta kiăng kơ ngă. Tơlơi hiăp čih tui anai: Tañ mơtam gơñu jao brơi kơ Yakôb abih bang rup yang ƀing tuai gơñu hlak dŏ djă pioh. Laih anŭn ƀuai gơñu hlak čŭt ƀơi tơngia. Yakôb hơdơr hĭ khul gơnam anŭn gah yŭ kơ phun kơyâo ngo jĕ plơi Sičem. Tơdang sang anŏ Yakôb rơbat nao. Amăng anai yơh ƀing ta ƀuh ñu hmâo pă mơta, pă tơlơi ƀing ta kiăng kơ ngă. Mrô sa, brơi, ƀôdah jao. Jao tơlơi hơget? Tañ mơtam gơñu jao brơi kơ Yakôb abih bang rup yang. Dua, ñu dơr lơi. Dơr hĭ abih bang rup trah anŭn. Klâo, rơbat tui jơlan git gai mơ̆ng Ơi Adai. Pă, pơdơ̆ng sa boh kơƀang ngă yang. Amăng pă tơlơi anai, ƀing ta hluh pơhiăp anai ñu kiăng kơ pơtô hrăm ƀing ta tơlơi hơget? Rĭm čô gơñu jao abih dram kiăng laĭ rup yang anŭn brơi kơ Yakôb. Hơget ñu pioh ƀơi tơngia ñu, hơget ñu pioh ƀơi amăng dŭng ñu, hơget ñu pioh ƀơi drơi jăn ñu. Tơdang abih tơlơi anŭn lŏm kơ yang rup, ñu jao abih brơi kơ Yakôb. Kiăng kơ Yakôb dơr hĭ. Yakôb mă abih bang gơnam anŭn, Yakôb ñu dơr hĭ amăng ƀơi phun kơyâo ngo anai. Laih anŭn gơñu rơbat tui jơlan git gai mơ̆ng Ơi Adai. Tơdah ƀing ta khĭn mơ̆ hrup hăng Yakôb anŭn? Anai yơh jing bruă ngă pơrơđah tơ̆ng krah kơ ană plơi pla. Pơplih tơlơi hơdip sô ñu, lui abih bang tơlơi hơdip sô ñu. Sui thŭn, yua čim hŭ amăng tơlơi hơdip ñu. Anŭn yơh ñu pơplih pran jua phrâo ƀơi anăp Ơi Adai. Hrup hăng sang anŏ Yakôb anai, brơi ƀing ta jao brơi tơlơi hơget thuộc hình tượng amăng sang anŏ ƀing ta, amăng tơlơi hơdip ƀing ta brơi kơ Ơi Adai. Hình tượng anŭn kiăng laĭ tơlơi trao ƀing ta, tơlơi soh ƀing ta, tơlơi hơdip răm rai ƀing ta. Brơi ƀing ta jao bĕ kơ Khua Yang Yêsu. Brơi Khua Yang Yêsu dơr hĭ rup yang ƀing ta gah yŭ kơ kơyâo bơrkal ñu. Ƀơi mông anŭn mơ̆n, sang anŏ Yakôb ñu tơgŭ, ñu nao pơ plơi Bêtel kiăng kơ nao kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀơi mông anŭn, sang anŏ Yakôb ñu ƀu hmâo tơlơi huĭ sa mơta tơlơi hơget dơ̆ng tah. Ƀu huĭ ƀing mơnuih tuai plơi pla jum dar kiăng kơ pơdjai ñu, kiăng kơ ngă sat ñu dơ̆ng tah. Truh anih, Yakôb ñu lập bàn thờ, sang anŏ ñu kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Sa wơ̆t dơ̆ng ƀing ta ƀuh amăng anai, Yakôb ñu pơplih anih sô ñu, jing Luzơ anŭn, hlâo adih ñu pơanăn anŭn jing Bêtel. Bêtel, tơlơi hiăp Jrai lĕ. Kiăng laĭ sang Ơi Adai. Mông anai, Yakôb ñu pơplih anăn Bêtel anŭn, ñu thim dơ̆ng En Bêtel, ƀôdah El Bêtel. Kiăng laĭ Ơi Adai kơ plơi Bêtel anŭn. Anih dŏ ƀu hmâo ƀu djơ̆ tơlơi yom ôh. Samơ̆ ƀơi mông pă Ơi Adai nao hrŏm hơbĭt ta, sang anŏ ƀing ta, anŭn jing sa tơlơi yom. Pơƀut glaĭ tơlơi hrăm ƀing ta. Tơdang ƀing ta kiăng kơ hmâo tơlơi pơrâo amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Tơlơi pơrâo ƀing ta thâo krăn ñu rai mơ̆ng Ơi Adai. Samơ̆ kiăng kơ dưi hmâo tơlơi pơrâo, rĭm čô ƀing ta khŏm lăng ƀuh tơlơi tŭ wăt ƀing ta, tơlơi soh glaĭ ƀing ta, laih anŭn ƀing ta khŏm kơhmal ƀơi anăp Ơi Adai. Tơlơi pơđar kơ tơlơi pơrâo anŭn jing ƀing ta mă lui hĭ khul rup yang ƀing tuai anŭn. Kiăng ƀing ta ngă pơrơgoh ta pô. Laih anŭn brơi ƀing ta čut buh hĭ sum ao phrâo amăng kơnuih ƀing ta. Pơrơđah kơnuih ƀing ta hăng bruă ngă ƀing ta ƀơi anăp tơlơi pơrâo. Anŭn jing hiư̆m pă? Jao. Laih anŭn dơr hĭ ñu. Laih anŭn rơ̆ng ƀing ta rơbat tui hăng tơlơi git gai mơ̆ng Ơi Adai. Laih dơ̆ng ta pơdơ̆ng sa boh ƀăng ngă yang amăng pran jua ƀing ta dơ̆ng. Anai yơh jing tơlơi hrăm kâo laih rĭm čô ƀing ta amăng yam mơguah anai. Lu wơ̆t ƀing ta pơmĭn phục hưng anai kiăng laĭ nao kơ amăng anih pă ka ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Ƀing ta iâu laĭ kiăng Ơi Adai phục hưng amăng anih anŭn. Samơ̆ tơlơi phục hưng anai ƀu djơ̆ ră nao kơ tơlơi anŭn ôh. Kiăng ră nao kâo laih rĭm čô ƀing ta anŭn. Ta čư̆, ta pioh yang rup, yang sat amăng sang anŏ ƀing ta sui thŭn, ƀing ta ƀu thâo krăn ôh, hrup hăng ơi Yakôb anai. Ñu đaŏ, ñu thâo krăn Ơi Adai. Samơ̆ ñu ƀu lăng ôh, ñu ƀu ƀuh ôh rup yang dŏ amăng sang ñu. Tơlơi anŭn yơh, ngă brơi pran jua ñu rŭng răng, ñu huĭ lu mơta, ñu băt găn lu mơta tơlơi. Tơlơi anai yơh kiăng kơ pơhrăm rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta kơnang amăng tơlơi pap drap Ơi Adai, tơlơi hơdip ƀing ta hmâo tơlơi pơplih. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing ta. Amen. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pha pơhiăp kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀơi mơguah anai jing sa tơlơi yom biă mă. Kiăng kơ pơhrăm glaĭ rĭm čô ƀing ta, ană bă Ơi Adai, ơi Yakôb, laih ƀing ană Israel đưm dih. Laih pơhrăm glaĭ kơ rĭm čô ƀing ta ră anai ăt kar kaĭ mơ̆n. Lăng ƀuh glaĭ ƀing ta pô ƀơi anăp Ơi Adai hiư̆m pă. Tui hăng ta hrăm laih amăng akŏ ñu jơlan ba truh kơ tơlơi pơrâo. Ta čang biă mă Ơi Adai pơrâo. Ta lăng glaĭ sang Ơi Adai ƀing ta. Ñu lu, ñu prŏng. Abih bang rai jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai samơ̆ ƀu hăng abih pran jua ôh. Čang laĭ nao jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, kă hăng pran jua sĭt, kă hăng pran jua klă, kă hăng pran jua djơ̆ ôh. Tui anŭn ta lăng ƀuh glaĭ ƀing ta pô ƀơi anăp Ơi Adai, hrup hăng ơi Yakôb, Ơi Adai pơrơđah pơthâo pơ ñu. Găn mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai anai mơ̆n, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta djă pioh amăng pran jua ƀing ta ƀơi mông anai, ƀing ta pioh mông iâu laĭ, kâo kơ tha sang yang Ma Juin, pioh mông iâu laĭ. Tui tơlơi pơhiăp. Haleluya, haleluya, gơmơi bơni kơ Ih. Tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng prin kơ Ih hmâo pơđah brơi kơ ană mơnuih gơmơi. Gơmơi ƀu anăm jŭ, gơmơi ƀu anăm ră yap ôh. Gơmơi lăng trŭn mơ̆ng rơsĭ glăm, gơmơi lăng đĭ mơ̆ng adai rơngit glông. Tơlơi bruă yom yang Ih ngă. Hloh kơ anŭn Ih khăp Ih pap kơ gơmơi prŏng prin. Ih pơđah laih Ană Ih Khua Yêsu Krist. Tơlơi tuh drah, tơlơi čah asar. Jing sa wơ̆t tŭm djŏp. Gơmơi bơni Ih biă mă. Ih ruah iâu gơmơi mơ̆ng mơnuih soh. Jing mơ̆ng tơlơi tơpă yua mơ̆ng drah Ih. Ơ Ơi Adai kâo hơi. Mơguah anai abih bang ƀing ană bă tơlơi khăp hăng Ih ruah iâu. Tar ƀar djŏp mơnah jing dơr bơni kơ Ih. Amăng prăng kơtang Ih, amăng tơlơi pơplih Ih. Mơ̆ng tơlơi khăp Ih. Ơ Ama, mơ̆ng dram gơnam Ih dưi pha, abih bang ƀing nĕ pha Ih. Rai ƀơi sang yang, ngă pơak Ih, kơkuh pơpŭ kơ Ih, ơ Khua Yang. Nik ñu mơ̆ng guah anai, ơ Ama. Gơmơi kơkuh pơpŭ Ih mơ̆ng tơlơi bơni hiam kơ Ih. Gơmơi kơkuh pơpŭ Ih mơ̆ng dram gơnam Ih dưi pha kơ gơmơi. Gơmơi kơkuh pơpŭ Ih yua kơ Ih ruah iâu gơmơi jing nĕ pha. Ơ Ama, ƀơi mông anai gơmơi hmư̆ găn tơlơi hiăp tă hră Ơi Adai čih. Pơtô pơtă, ră pơthâo črâo gơmơi ƀuh, čang gơmơi yak rơbat mơ̆ng jơlan tơpă ngă tơlơi bruă hiam. Mơ̆ng kơnuih ƀu hiam, jing kơnuih hiam. Mơ̆ng jơlan sat, ơ Ama, găn tơlơi jơlan hiam. Ding kơna Ih hmâo pha găn gơmơi mơ̆ng tơlơi hiăp. Tui mơ̆ng hră Čơdơ̆ng Mơ̆ng Phŭn. Črăn 15, lan 1 truh lan 7. Anŭn tơlơi phŭn mơ̆ng hră Tơlơi Adoh Hơđăp, črăn 51, lan 10. Anai, tơlơi ră glaĭ rup čô Abraham anŭn jing ơi Yakôb. Hlak ñu dŏ ƀơi anih Sičem, anih anai jing anih plei pla kơkuh rup trah. Ngă yang ƀu hmâo kơkuh pơpŭ iâu ôh. Samơ̆ Ih iâu ñu čang pơyơr bơnơ̆ng ngă yang čuh bơni ih. Anŭn ƀơi anih Bêthel. Ơ Ama, samơ̆ gơmơi thâo kơnuih ơi Yakôb. Wơ̆t ñu đaŏ kơ Ih, ñu đĭ dŏp mơ̆ng ayŏng ñu. Ơ Ama, ñu nao pơ sa boh anih ƀu đaŏ kơ Ih. Samơ̆ Ih iâu ñu čang nao pơyơr ngă yang. Samơ̆ ñu lui mơ̆ng anih Sičem, ñu nao anih Bêthel. Hlâo ñu ngă yang, Ih pơthâo brơi amăng kơnuih hơdip ñu. Ñu pơdŏp hĭ rup trah. Ñu pơdŏp hĭ tơlơi bruă ƀu hiam. Anŭn Ih čang ñu klaih mŭk hĭ, hĭ phŭn kơyâo ƀơi anih Sičem. Ơ Ama, gơmơi bơni kơ Ih. Ih ruah, Ih iâu laĭ gơmơi jing nĕ pha, jing plei pla khăp hăng Ih. Gơmơi kơnuih soh sat, gơmơi rơbat jơlan ƀu gih, weh jơlan ƀu djơ̆. Ơ Ama, Ih kiăng gơmơi dưi nao pơ anai Ih ƀơi yang rơgoh hiam. Ih kiăng gơmơi hmâo kơnuih tơpă, kơnuih hơdip djơ̆ hơnơ̆ng. Anŭn Ih kiăng gơmơi pơdŏp hĭ tơlơi soh gơmơi ƀơi drah Ană Ih Khua Yêsu. Rơngiao kơ mơ̆ng Ană Ih Khua Yêsu Krist ƀu hmâo hlơi ôh dưi pơklaih gơmơi mơ̆ng tơlơi pap. Rơngiao mơ̆ng Ană Ih Khua Yêsu Krist ƀu hmâo ôh jơlan pă dưi ba mă truh pơ Ama adih. Bơni kơ tơlơi khăp tơlơi pŭ anai rai tơdruă mơ̆ng Ană Ih Khua Yêsu Krist. Ơ Ơi Adai kâo hơi. Bơni kơ ñu amăng klâo mơta prŏng. Ding kơna Ih Ama Daniel dưi pha pơtô hrŏm gơmơi mơguah anai. Sa jing tơlơi pơrâo rai amăng phă. Dua, tơlơi pơđar kơ tơlơi pơrâo jing hơget. Klâo kơnuih hăng ngă bruă ƀơi anăp tơlơi pơrâo hiư̆m pă. Ơ Ơi Adai kâo hơi. Ơi Dawid ñu jing sa čô mơnuih soh. Ñu rơkâo iâu laĭ đĭ nao. Čang Ih dưi pap brơi mơ̆ng tơlơi soh bruă ngă ñu. Ơ Ama, ñu mĭn găn mơ̆ng tơlơi Ih dưi pap. Ñu dưi ngă hơ̆k mơak anăp Ih. Gơmơi hơdip kơ anai anai ơ Ama. Kơnuih hlơi kơ rai pă ƀu hmâo ôh tơlơi tơpă hiam. Ih pơhiăp mơnuih tơpă hiam, anŭn jing mơnuih gưt tui boh tơlơi juăt Ih. Yak rơbat tui jơlan hiam klă kơ Ih. Ơ Ama, mơ̆ng thŭn yŭn dŏ glông yŏng dŏ thai. Gơmơi hơdip găn rĭm hrơi rĭm mông mơnit. Ih kiăng pơthâo sem ĕp glaĭ kơnuih hơdip gơmơi. Dang hơdip sang khăn anai. Ơ Ama, gơmơi hưp ham hă? Gơmơi klĕ dŏp hă? Gơmơi ngă rup trah hă? Gơmơi ayăt hă? Ơ Ama, yua Ih dưi ngă yang pơgiŏng lăk gơmơi. Ih kiăng gơmơi glŏm lui amăng abih bang anŭn. Hlâo Ih či rai dơ̆ng amăng hrơi tal dua pơ anăp. Anŭn Ih či tŭ abih bang ƀing nĕ bă dưi bưp ƀô̆ mơta Ih hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt ƀơi anih hing ang Ih amăng plei hiam adih. Ơ Khua Yang, boh hiăp anai wơ̆t ka tŭ mơnum ôh amăng tơlơi kâo kwưh rơkâo, amăng tơlơi kâo iâu đĭ. Čang rơmang Ih pô rơ̆ pơdưh amăng pran jua rĭm čô gơmơi. Čang gơmơi lăng kơsem glaĭ. Čang gơmơi jing nĕ bă Ih hiam klă. Čang gơmơi jing nĕ bă Ih mơ̆ng tơlơi thâo huĭ pŭ. Čang gơmơi jing nĕ bă Ih hmâo rup hiam mơ̆ng Ih. Dŏ mă gơmơi čang ƀing mơnuih ring gah ƀuh, čang thâo pơdơr bơni hiam kơ Ih. Ơ Adai Ama, kâo jing mơnuih soh sat. Kâo Ih pap rơkâo đa, pap abih bang rĭm čô gơmơi. Kâo Ih ngă pơhiam kâo, amăng abih bang rĭm čô gơmơi. Čang anăn Ih hmâo tơlơi hing ang, ba lar, ayŏng adơi mơnuih ring gah, wơ̆t glaĭ đaŏ kơ Ih. Kâo jao abih bang gơmơi hmư̆ kơ hiăp anai ƀơi tơngan Ih pô. Gơmơi hrŏm hơbĭt iâu laĭ Yang Pơklaih gơmơi Yêsu Krist. Amen. Mông anai jing mông ƀing ta čih hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta ƀơi mơguah anai. Ƀing ta bơni kơ ding kơna Ơi Adai Ama Daniel pha brơi boh hiăp kơ rĭm čô ƀing ta, hrŏm tuh phung ƀing djru đaŏ ƀing ta ƀơi mơguah anai. Tơmĭ bơni kơ tơpul adoh pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Bơni kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta hrơi anai. Ta pioh mông hrơi, đa băt tơkai, ba đĭ se. Pơyơr hrơi mông ƀing ta, pơyơr dram gơnam ƀing ta, kiăng rai kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Bơni kơ tơpul pĕ bruă, laih abih bang rĭm čô ƀing ta, ƀơi mơguah anai, ƀing ta pơjưh kơ hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Giŏng ƀing ta, ding kơna ñu iâu laĭ ƀing ta dŏ glaĭ hmâo tơlơi pơtă mơ̆ng sang Ơi Adai. Ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt ƀing ta pioh mông iâu laĭ tui hăng Khua Yang Yêsu pơtô ƀing ta. Giŏng anŭn ta adoh Haleluya. Ding kơna Ơi Adai Ama Daniel pioh mông iâu laĭ pơjưh hơdră. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi kơ anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih pô čơdơ̆ng mơnơ̆m đă ră hlâo truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Kơkuh pơpŭ bơni Ơi Ih, ơ Ama. Ih hmâo pha brơi ƀing gơmơi sa tơlơi yôm phăn, ƀơi mông gơmơi hmâo mông găl năp anăp Ih, kơkuh pơpŭ Ih. Gơmơi hmâo hmư̆ găn boh hiăp Ih, tơlơi pơtô hrăm Ih. Kiăng kơ ƀing gơmơi hmâo tơlơi pơrâo amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Bơni Ih Ama, Ih hmâo dŏ hrŏm mă mơ̆ng gơmơi pơdơ̆ng hơdră truh kơ hơdră gơmơi dưi pơgiŏng anai, tơlơi đơ̆ng rơnŭk rơnua Ih ăt đuaĭ tui gơmơi. Mông anai gơmơi čih hơdră, rĭm čô ƀing gơmơi či rơbat glaĭ sang anŏ laih anih dŏ gơmơi phara phara. Rơkâo Ih pha tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing ană bă Ih. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơdră hơget amăng hrơi anai, amăng pul čơđai, hlăk ai, ƀing tha, gơñu hmâo prăp pre, dưm dăp, čang rơmang Ih pô mơ̆n wai lăng, laih anŭn dŏ hrŏm gơñu kar kaĭ mơ̆n, ơ Ama. Jao pơyơr abih bang tơlơi hơdip ƀing gơmơi amăng tơlơi dưi mơyang Ih, gŏm glŏm ƀing gơmơi. Ană iâu laĭ Ih Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen.